Hola, buenas noches desde España. En esta tertulia de Casa Ian dedicada a los mitos y leyendas de Irlanda, yo he elegido Leprechaun, de un poema precisamente que tiene el mismo título, Leprechaun, o Zapatero de las Hadas. Es un poema del romanticismo del escritor irlandés William Allingham, que vivió entre 1824 y 1889. Y The Leprechaun es uno de los grandes poemas de este autor, que se detiene sobre esas extrañas y fascinantes criaturas que del mundo celta. Según dicen, los Leprechauns son criaturas mágicas, muy esquivas, y se asocian a las hadas en la mitología irlandesa. Puede que asuman forma de anciano o que realicen varias travesuras. Suelen ser zapateros y en ocasiones guardianes de antiguos tesoros. Dice la leyenda que recoge William Allingham en su maravilloso poema que si alguien consigue fijar la mirada sobre un leprechaun, este se queda totalmente paralizado y no puede escapar, pero en el instante que se deja de observarlo, desaparece y no se vuelve a saber más de él. Así que ya saben, si ven un leprechaun, mírenlo fijamente. La leyenda, el poema, voy a leerlo, de Leprechaun. Los días de verano son cálidos, subterráneo se vuelve el infierno, riéndose de la tormenta. Por tu oreja cerca de la colina, no oyes el pequeño clamor, el ajetreo rumor de un martillo élfico, la voz de Leprechaun cantando, mientras alegremente ejerce su oficio. 9 y 90 cofres de tesoros, Este ser ha escondido en las montañas, entre los bosques y túmulos, en ruinas y torres, cuevas y rocas, desde tiempos inmemorables, por él son custodiados. Cierto día lo descubrí trabajando yo mismo en la vieja zanja del castillo, donde crece la dedalera, un elfo barbudo y arrugado, con gafas pegadas en la nariz puntiaguda, hebillas plateadas en el cinturón y un delantal de cuero en el regazo. Lo miré fijamente y él me miró. «Su sirviente, señor», dijo él, «el pequeño y extraño leprechaun, me dio un cofre con caprichosa gracia, arrojó un polvo en mi cara y mientras yo estornudaba, desapareció». Muchas gracias, un abrazo desde España y hasta pronto.